Let's go, Cleveland! Last 4 minutes. Hindi nyo ba nilusot ang match winner? Yung plus 8.5 na lang. Please lang, Kalbos. Tumira. Putang ina mo, kalbo. Ina mo, Rexona ka. Upal. 8 na naman. Delikado na yata. 8.5 ah. Inang Darius to. Ayaw dumiskarte. Nice pass. Tira. Tapal ni kalbo. Tang inang mga kalbo to. Kalbo connection, oh. Patay. Kalbo ulit. Rebound. Nice one. Mitchell. Mitchell, umikot. Tang ina, tapal ni kalbo. Layup. Nice. 6. 104, 110. Kaya pa yan. Depensahan nyo lang. Mitchell, skarte mo. Mitchell. Foul. Counted. Utang ina mo, hindi pa humulog. Pasok mo na lang 2. Sige, para 4 lang lamang. Yan na naman si Tatum. Mismatch si Niyang. Help kay Niyang. Kay George. Ang ina, kinakain si George, oh. Hindi kaya ni George yan si Tatum. Help nyo kasi, puta. Ay, naku. Yan yung katawan niya ni George Niyang para mangingino mo. Babayaan mo ng 3. Pasok mo. Ayaw humulog. Darius! Bulturok ka, Darius! Ay, delikado pa yata, pati 8.5. Nako, kay Jaylen Brown. Nako, yari ka dyan. Nice D. Tigasan mo. Pang-ina mo, siyam na naman, no? Ay, nako. Basket tayo, pare. Kailangan nyo makashoot dyan. Spida, humihit. Pasok mo. Nice one. 7. 107, 114 par. Kaya pa yan. Last 1 minute and 22 seconds. Double team nyo na si Tatum. Tang-inang yan, eh. Amen, nawala. Amen. Let's go. Basket tayo. Last 1 minute. Donovan. Mitchell. Pasok mo. Nice one. Tang-ina nyo, 5 na lang yan, pare. Pang 16-0 yan. Pang 16-0 yan, par. Depensang solid lang. One stop. Naku. Putang ina talaga ni George Niyang, par. Walang kadepensa sa katawan. Hayop na George to. Wala kasi si Wade, eh. Tira, gagi. Umikot na naman. Foul, counted. Ay! Ayaw! Unang buslo. Mitchell. Pasok mo. Putang ina, kabado, gago. Patay tayo dyan, kabado ka. Huwag ka nang malungkot. Putang ina, yung 8.5 ko, baka delikado pa yata, magpapaulan po. Jaylen Brown, sablay mo. Sablay. Effective yan. Kay Sakuragi yan, eh. Turo ni Sakuragi yan, eh. Mitchell, basketan nyo. Yung 8.5 ko. Mitchell, salaksak na. Ala, tumres. Nice one! Woo! Uy, kaya pa. 4 lang yan, oh, Paul. Paul kagad, Paul. Paulin nyo to, si Jaylen Brown, oh. Kabado, oh. Ayun na. 5 seconds. Tangina nyo, kay Tatum pa napunta. Paul. Shit. Almost triple-double ang animal, oh. Sablay. Nice one. Push. 3 kagad. Mitchell, bilisan mo. Paul. Pregnant Paul. Di ba pregnant yun? Pregnant Paul yun. Takidado Tatum, eh. Sinadya, eh. Pasok mo pangalawang free throw. Para 3 na lang yan. Pasok mo. Nice one. Foul kagad. Foul na. Ano? Hindi niya pinaul. Putang ina, walang foul. Gago kayo. Bobo. Wala na. Pasok mo na lang. Talo. Sibak ang win streak. Ala ko, pang 16-0 nyo yan. Sibak pala kayo, mga animal kayo. Bulturo kasi si Darius, eh. Buti na lang, pasok 8.5 ko sa inyo. Pwede na yan.